Kei te haere atu te 50 tohunga kapa haka ki Kōtirana i tēnei wiki mō tētahi o ngā ahurei nui taioreore o te ao. Ko te kapa whakaihuwaka o Te Matatini a Te Waka Huia me te kapa tuarua, arā, me Te Whānau-a-Apanui, ētahi ka noho ki Edinburgh mō te kotahi marama ki te whakaatu i ngā taonga a te rēhia ki te 4 miriona tāngata. Me te aha, hei tā Orini Tipene Leach, e makenu whakapapa Kōtimana ana ētahi o ngā uri o aua rōpū e rua. Ngā kanohi rongonui o te ao haka. E whakaū nei kia tae ki Kotirangi hei whakakanohi i a tāua te Māori ki te taumata o te ao. He kaupapa a Rangatira hei whakanui i ngā pakanga nui o te ao. Koira te tino kaupapa, te kaupapa matua. Ā, ko mātou ngā kaihaka, ko ngā kaihaka o Te Waka Huia, o Te Whānau Apanui, engari kei raro i te maru o Te Matatini. I konei i te Royal Edinburgh Military Tattoo me te taiopenga Fringe, tītohu ai te hononga hoa whenua o Aotearoa, kāre i kō atu i te tū Māori. Kei te haramai ngā tāngata mai te ao ki tēnei, ā, ki te tū i runga i tēnei paepae, ā, o ngā mahi ā toi. Koni i te 45 ā rātou whakaaturanga i te marama kotahi, te tū tuatahi i te rā e tau ai ō rātou waewae ki te whenua Kotimana. He tino harikoa taku ngākau, ā, he hōnore nui ki, ki a Matatini hei whakawātea i tēnei haerenga. Tautoru! E āhua toru, whā marama tātou e paratau ana i Uenena, um, yeah, ia wiki. Te ātaahua o te noho. Ko te akoako, ko te kai tahi, ko te manaakitanga te mea nui ki a au. Mō tētahi haurua o te tira he haerenga nui anō. Ko tēnei te moemoeā o taku pāpā. Ko taku hiahia ki te mau ana i te paruparu, ki te mau ana ko mōhio ana i aku tupuna e tū ana, e oma ana, e hikoi ana, e whawhai ana i runga tērā whenua. Tōna tikanga ka tū he pō kohi moni a te pō horoi e kainamu nei. Engari, nā te poto o te wā i whakakorea. Ā te Rātapu rātou ka wehe mō ngā wiki e rima. Orini Tipene Leach, Te Karere.